CNA, CNF pen hong dinkhiapi pen Pu Tial Khal hi in ah, Pu Tial Khal i cih pen Falam mi hi. Falam mi hi in ah, amah CNA, CNF a ditkhiat un ah Pu Tial Khal pen a dinkhiapi, makaipi, Mangpau hi leh president hi in ah, a ditkhiat lian in ah kua teng tawh ding hiam cih leh mi thum, amah tawh mi thum pha in ah, Pu Lian No Thang tawh Pu Ro Eng tawh amau teng i ditkhiat hi in ah, tua lak pan ah Pu Tial Khal pen a dinkhiapi, makaipi, president hi. In ah amah pen, Pu Tial Khal pen Falam mi hi. Falam suan le khak hi in ah, amah pen a pianna khua lian pen, Pu Tial Khal pianna khua lian pen Bualzawl khua hi in ah, Bualzawl khua pen Mizoram hi. Mizoram ah a piangkhia khat hi in ah, hong let toh tak ciangin ah Mizo gam, India gam panin ah hong pemkhia in ah, Lianduh khua lam ah hong pem to in ah, Lianduh khua i cih pen ei Kawlgam Falam myone sung hi tuak hi. Tua lam ah hong pemkhia to in ah, amah pen Mizo gam ah suak, Bualzawl khua pan a suak hi in ah, a let zawh ciangin ah Lianduh khua pem in ah, tua pen lal in ah, tua Lianduh khua pen Falam myone sung hi in ah, amah pen Kawlgam ah hong pem in ah hong khangkhia to hi cih kimu thei hi. Tuate Pu Tial Khal pen amah CNA, CNF a phuankhia, a dinkhiapi pa ahih mah bangin ah, amah pen tu in ah teek ta maw, teek ta in ah, ahi zongin ah a teek mahmah hangin ah amah pen a mit pen khua mu pha nawn pha lo in ah, ahi zongin ah a beng pen pil mahmah lai hi. In a beng pil mahmah lai in ah, a cidamna zong hoih mahmah lai lel hi cih pen kimu hi. Tua hi leh hih Pu Tial Khal in ah CNA, CNF pen a phutkhiat in a lungkim takah a phutkhiat mah hiam, bang dingah a phutkhiat hiam, bang geelna tawh CNA, CNF a phutkhiat hiam cih ama genna tungtawn in ah i et toh takteh, nambat khatna ama genna tungtawn i et toh takteh, nambat khatna man bang hangah hih CNA, CNF pen phuankhia dinkhiatpih hiam, hong phutkhia hiam cih i et toh takteh, Pu Tial Khal in ah pen bangci gen hiam cih leh, hih CNA, CNF ka phutkhiat lian a, ka geelna lian in ah bang om hiam cih leh, 1986 kum teh Mizo MNF maw, Mizo gam, Mizo galkap i cihcihte tuate, 1986 kum in ah amau pen surrender, India kumpi tawh kilemna bawl in ah surrender khit uh takteh dinkhia ding, Kawlgam ahi Chin State sung, Chin pyine cihcihna sungah Zomi, Zosuan, Zomi zong hi kei in ah, genkhialna sorry mahmah in ah, tua pen Chin State sungah om tengkhawm khempeuh, Chin mi khempeuh pen tua no Falam, no Khalkha, no Zomi cihte om lo ding, no Mara cihte a tuamtuam om lo in ah, Chin State sungah teng khempeuh, Chin pyine gam sungah teng khempeuh pen unau sanggam khat i hih manin ah, ei Chin State sungah teng nam khempeuh om tengkhawm khempeuh pen ki-ukna khat sungah omkhawm dingin ah nuam takin ah democracy taka suakta taka tengkhawm dingin ah nek le zong nekhawm diamdiam ding, sep le zong semkhawm diamdiam ding, ngah le zong ngahkhawm diamdiam ding, na khempeuh ahi dialdial a nuam taka omkhawm diamdiam ding ka deihna tawh CNA CNF ka phutkhiat hi ci-in gen hi. Tua a phutkhiat kum uh pen den a i gen mah bangin ah, Mizo galkap MNF te kumpi, India kumpi tawh a surrender uh pen 1986 kum hi in ah, tua khit a kum nihna 1988 kum lian in ah Pu Tial Khal in ah CNA CNF pen hong dinpih in hong phutkhia in hong dinkhiatpih hi. 1988 kum in ah CNA CNF pen hong piankhiat kum pen 1988 kum hi in ah, a phuankhiatpih ahih leh Pu Tial Khal hi in ah, a phuankhiatpih mi nihte ngel ahih leh Pu Lian No Thang le Pu Ro Eng ahi. Pu Lian No Thang le Pu Ro Eng i ci zong Falam mi mah hi maw. In amau pen Falam mi hi. CNA, CNF, CNA ci i dih i gengente pen a phutkhiatpite pen kua minam lian hiam ci i et toh takteh Falamte hi. Falam hi inah tu inah CNA, CNF i cihte pen Falamte na hi nawn lo inah, Khalkhate hong hi ta mawk hi. Pu Tial Khal i ngaihsutna le tu laitaka CNA, CNF makaipite ahi Pu Zing Cungte i ngaihsutna hong kibat loh luat manah CNA, CNF a phuankhiatpipa Pu Tial Khal dah cihtaka dah a, sun le zan zong ka ihmu thei kei hi. Sunin zong ngaihsun leng ka lungngim lua, zan zong hih thu ka ngaihsut cianginah ihmu thei lo inah cihna ding thei lo ka hih maninah kisik mahmah cihna tang a genna thu khong a ban a ban gen to ding hiang. In hih ka phuhkhiat pen sun zan ciang bang kei ihmu thei lo inah Chin sung, Chin pine sungah tengkhawm khempeuh kei deih bang le kua no tuate, no tuate ci om lo inah tengkhawm diamdiam a nuamtaka omkhop ding ka gel a ka phuh kawmkal a hih banga thu ngom toh takteh zanin zong ka ihmu ngei kei a, thu ka ngenngen a Chin State sungah tengkhawm khempeuh unau sanggam khat hiang cia ki-it mahmah a, an le tui ahi zong na khempeuh pen unau banga kingaihsun a, ne khawm diamdiam ding, nek le zong ne khawm diamdiam ding, sep le zong sem khawm diamdiam ding, ngah le zong ngah khawm diamdiam ding cih ka din kawmkal ah hih kipawlna ka phuatkhiat ka dinpih hi a, bang hanga tun hih bang hong om hiam cih ka ngaihsut ciang zanin zong ihmu thei lo, thu ngenngen ing, a kipumkhat theih nading uh, a kilungtuak theih nading Chin State sungah gam tengkhawm khempeuh unau sanggam khat hiang cih a theih nading uh a ka thungetna pen Pasian in tu dong a gah, hong dawng nai lo nai hun khat takteh hih thu ka thungetna ka phut, hih thu, hih kipawlna ka phutkhiat mah banginah Pasian in hong dawng ding hi cih ngen ngei uh a mawk hi. Tua hi mah banginah, tua i gen mah bang i thu ah hoih tak tai to pah ni inah, khatna pen CNA, CNF a phutkhiat pen tua a omte, tu laitaka letsia semte le kei gelna kibang lo lua ahih maninah tun ka ngaihsut cianginah tua CNA ka din ka phuatkhiat pen kisik mahmah ing cih gen hi. Tuate bang om leuleu hiam cih leh, CNA, CNF pen tua i gen mah bang ka phutkhiat cianginah kei gim napi, kei deih napi pen Chin State gam sungah teng mi khempeuh pen kideidan om lo inah nuamtakin tengkhawm ding, nek le zong ne khawm ding cih mah, a cih mah bang tua tawh, dia i gensa mah bang tua tawh ka din hi. 1988 kum ah kei dinkhiat hi inah tua ka dinkhiatpih mite le Pu Lian No Thang le Pu Ro Eng a tawh ka din hi inah kei pen president hi. In tua kikal tawh, kei tua sungah makaipi in ka ding toto a, ka om toto a, tua kikal le bang gen hiam cih leh kei pen makaipi ka hih mah banginah ka panmun daninah sak le khangah ka pai nading Manipur ahi zong, Kawlgam ahi zong, Chin State sung ahi zong tampi tak om hi ci gen to hi. Tuate 1988 a ziak khen takteh sang naupangte honpi khat Kawl kumpite tungah ki-ukna deih lo, galkap kumpi deih lo in hong lenkhiat tak uh teh, tua amau hong lenkhiat kum le ken CNA, CNF ka phuatkhiat, ka dinkhiat kum kituak lian ahih mah bangin tua khangno sang naupangte pen hoihtakin ka si zung a, hih i Chin State gam sung khempeuh ah pen hih galkap kumpite ki-uk, i ung ukcipna pen deih lo ciangin ah deih takin ah galkapte i gam sungah koih lo in ah ei le ei ki-ukna nei ding hi hang. Chin State sungah gam sungah tengkhawm peuh khempeuh ei teng pen democracy dan khat a ngah zawh nading hanciam in hoih takin pangkhawm ding hang ci-in ah sizung ka genpih takteh amau hong kizo in, hong kizawh tak uh teh tua tak khangno pawlkhat pen Kachinte kiangah, KIA te kiangah paisak in tentan ka piasak hi ci hi. Tua panin ah hong man un hong ciah tak uh teh tua ka gen mah bang kei pen a gam a gam ah president ka hih mah bangin ah ka zin kawikawi hi a, ka pai kawikawi hi ci. Tua ka pai kawikawi sungin ah tu laitaka president a sem ahi Zing Cungte pawl, Sui Khalte pawl in ah thutuam hong nei in ah kei theih loh kal in ah thu tuam hong nei in ah Zingcung i tua tulaitak a President CNA, CNF te i President pipa Pu Zingcung pen Khalkhate hi maw. Khalkhate hi in ah, Hakhate hi in ah, amau hih CNA a dinkhiat pipa pen Pu Tial Khal i cih pen Falam mi hi, Falamte hi. Tua hi in ah kei i om loh kal in ah Zingcungte in ah lungsim tuam hong nei un ah, amau teng kipawlsimna lungsim thuguk hong nei un ah, ko teng pen CNF, CNA a dinkhiapi teng pen kei theih loh kal in ah hepkhiat nopna lungsim hong nei uh hi ci hi. Cih na gen hi. Tua pen a khuanung a damdam in a thusim uh ka phawk toto hi. Ci panpan lai mawk hi. Tua takteh bang thu hong om hiam cih leh, kei lah amau tawh omkhawm den man lo, vaihawm a, Chin State sung tengkhawm khempeuh bang cih leng nuam ding, bang cih leng kilem thei ding cih teng tawh, Manipur tawh, Mizo gam tawh, Kawlgam tawh, Kachin gam khawng ah zong ka pai kawikawi na sung kal in ah, Zingcungte pawl in ah thu tuam hong nei in, thu lungsim tuam in ah, ka theih loh kal ah lungsim tuam hong nei in ah, ka dinpih mi honpi khat pen na man in ah vei nih vei thum bang thong ah koih ding na sawm uh hi ci hi. Tua lian laitak in ah nang koi lai a om na hiam ci in ah, a tangthu i et toh teh amah pen Zingcungte pawl in ah thu neihna aana a lak nop lian laitak a Pu No Than Kapte pawl ci ni, tua dan amah khualzin ah a pai kawikawi takteh hih i kipawlna sungah vai khat bang khat om leh nang tavuan na lan ci. Pu Tial Khal in kua ap hiam cih leh Pu No Than Kap na ap hi. Pu No Than Kap na ap in ah, tua Pu No Than Kap tungah tavuan na pia in ah, tua Pu No Than Kap pen Falamte mah hi mah bangin, Pu Zingcung pen Hakhate mah bangin, Hakha thuneihna amau Hakha lam tengin hong deih in ah, tua Pu No Than Kap pen Pu Tial Khal i aiawh ding a a koihna leng pen amau hong vei nih vei thum bang man ding in ah thong sungah koih ding, bangmah semsak thei lo ding cih khawng hong ngim tak uh teh, tua thu teng ka phawk teh ka lungtang na lua in ah ka cihna ding zong thei lo hi. In ahi hang in ah kei pen mi zaidam mahmah, mi thunuam mahmah mi ka hih manin, tua Zingcungte, Suikhalte pen bangmah ka cih kei hi ci. Tua lian laitak in ah ken kei a phuankhia pipa, president pipa ka hih mah bangin amau lungsim dan pua hi leng, tua Zingcungte pen amau lungsim hoih lohna dan, amau lungsim dan pua hi leng pen ka ut leh ka ut utna koih thei, ka thah nop leng a that thei pa hi. Ahi hang kei mi lungsim hoih, mi zaidam khat ka hih mah bang amau lungsim dan puak ka pua kei a, hoih takin ka en, ka khang lianto sak a, ka pattah to hi ci hi. Tua ka pattah toh teng pen tu in ah Chin State bup a ding in ah gal lian pen hong hi mawk uh ahih manin ah nakpi takin ah ka lungtang na in ah sun le sun hi ta leh zong ka lung a gim den a, zan hi leh zong hih thu hangin ka ihmu thei kei hi, ka ihmu ngei kei a, thu ka ngenngen hi. Pasian aw, hih thu pen ka dinkhiatpih mah bangin thu hoih hong Chin State sungah ka dinkhiatpih thu hoih tua pen hong gah hong losak in ci-in ah thu cihta ka gen hi ci-in gen mawk hi. Ama hong dinpih taktak ahih leh pen CNA, CNF ci-a hong photkhiat taktak ama kam gen tungtawn chet khatna en pak leng Chin State bup sung a teng khempeuh kuakua om loin nang Zomi, nang Falam, nang Hakha, no Mara cih bangte om lo a, unau sanggam khat, nek le hong ne khawm ding, sep le hong sem khawm ding, hamphatna om le hong hampha khawm ding ci-a a gelna pen hoih mahmah in ah tua pen ama deihna dan a nambat khatna Chin State bup sungah a teng mi khempeuh pen unau sanggam khat hi hang, kuamah kigalbawl lo in ah, kuamah kilangpan lo in ah ei teng pen hoih takin teng khawm ding hi hang. A lei Chin gam bup sunga lei sum piang ahi zong manpha piang khempeuh pen ei teng ahi, i zat khop, i sep khop, i zek khop ding hi ci-a ka gel hi in ah Kawlte khut sung panin ah suakta in ah ei tengin gam hauhsakna Chin, Zogam sung Chin Pyine sunga leitung leitang pana gam hauhsakna khempeuh teng zong ei unau teng mah a teng khawm teng mah in zang khawmin ne khawmin ngah khawm ding hi hang ci-a ka ngaihsut hi in ah, kei ngaihsut le tua semte ngaih taipih dan a ngaihsutna kibang lo lua ahih manin ah hih pen ka lungsim na mahmah in ah sun ahi zong zan ahi zong ka cih nading then un thu ka ngenngen hi ci ahih manin khatna pen CNA, CNF a photkhiat laitak hong thu hoih mahmah tawh aman a photkhiat hangin ah tua semte tawh kilamdanna tua hi. In ah CNA hong phuankhia pa i lungsim pen ahih leh Zo Chin Pyine State bup khempeuh pen unau hi hang cih a dinkhiatpih in ah ama pen thu hoih mahmah tawh hong dinkhiatpih suak hi cih pen kimu hi. Thu nihna bang cih hiam, bang kimu hiam cih leh tua i gen mah bangin ah kei ka om loh takteh kei dinmun ah Pu No Than Kap pen ka ai-awh a ka koih ahih mah bang amau hih No Than Kap pen na simmawh in Khalkha teng na kipawl simna Khalkha teng No Than Kap pen na simmawh No Than Kap le khat om vaw, Thawng Mang ci-in ah tuate pawl Pu Zing Cung le Thawng Mangte pawl in pen Pu No Than Kap pen amau man in ah, man nuam in ah mun dangah koihkhia nuam, thu neisak nuam nawn lo cih thu hong om takteh, ama thu mang lo cih hong om takteh Pu Zing Cungte, Pu Sui Khalte pen nambil cibil bek amau a Hakha nam ding a bek CNA hong koih ta hi ci hi. Tua thu mahmah panin ah hih CNA, CNF ka photkhiatna pen tu dong ka kisikna mahmahna pen ken nambil ding, nam khat ai-awh ding bek a ka din hi lo a, amau Hakha ding bek a tun hong dinpih tak uh teh Hakha mite ding bek hong dinpih, a dang Chin State gam sunga, Chin Pyine sunga teng khempeuh dang teng galdan a hong bawl vua, hong kap a hong mat tak uh teh hih Zing Cungte, Sui Khalte lungsim bang hi ding hiam cih ka ngaihsut teh amau Hakhate bek in Chin State bup deih hi cih mu ka hih mah bangin ah hih ngaihsutna hoih lo pen a bei ding pen nak ngaihsut mahmah, bei le nak ut mahmah ing ci mawk hi. Tua ahih mah bangin ah hih thu i et toh takteh ama dinpih le tu laitakate kibang nawn lo lua ahih mah bangin ah aman pen ka lungsim gim mahmah hi. CNA, CNF pen ka dinkhiat pen khial kisa mahmah ing a cih ngeungauna tua hi. Kei ka dinpih, ka dinkhiat, ka gel lian laitakin ah Chin Pyine sung khempeuh dia gensa mah bangin unau sanggam khat hi hang, omkhawm demdem ding cih ka gel hi napi in tun Khalkhate ai bek a hong koih uh pen na ka sa mahmah hi cih thu nihna ngen ngeungau mawk hi. Tuate thu thumna dingin ah bang ci hiam cih leh No Than Kap pen kei ai-awh a ka koihpipi hong simmawh in a ut bangbang uh a bawl tak uh teh No Than Kap zong CNA, CNF te kiangah hong om thei nawn lo, hong taikhia hi. Hong taikhiat takteh aman zong phoih khat hong bawl kik in ah tua pan ah CNA cih hong phuankhia in ah tua pen ka lungthup uh ko No Than Kap tawh kibang lo, ko pen kimukhial ngei lo hi ung. Ahi hangin ah Zing Cungte, Sui Khalte ngaihsutna, Khalkha nam ding bek ngaihsutna neih takteh hih lungsim hoih lohna hangin ah Chin gam sungah Sui Khalte, Zing Cungte i lungsim hoih lohna hangin ah Chin Pyine gam khempeuh, Chin State khempeuh ah, Chin State bup ah pen lungsim hoih lohna thautawi kipawl pen hong piangkhia ziazia hi cih kimu hi. Cim awk e, a man mahmah hi. Zing Cung le Sui Khalte in hih dan in ah Hakhate a ding bek in ah ngaihsun lo in ah Chin Pyine bup a dingin ka sawm ka gelna mah bangin ah hong taipih to suak hi leh pen hih Chin Pyine bup ah hih zah in ah unau khat le khat, pawl khat le pawl khat kikapna om lo ding, sisan luanna om lo ding a, Hakhate ding bek hong hi lo ding a, Hakhate ding bek hong gel tak uh teh nam ei a dang, a dangte dingin zong lungsim ngaihsut kul, thautawi kul mahmah bangin ah hih thautawi kipawlna pen hih zah a Zogam sungah, Chin Pyine gam sungah hih zah a om gawpna, kikapna, u le nau veve i kikap mang, sisan i kiluanna pen Zing Cung le Sui Khalte hang hi cih gen hi. Tua thu pen a man mahmah hi. Ahi hang na tua kikal a ka kisik mahmahna bang om hiam cih gen leuleu in ah, kei pen mi thudik, mi zaidam mahmah ka hihna pen, ka zaidam mahmahna khak pen khial kisa mahmah ing. Pu No Than Kap a bawlsiat vua, kei ai-awh dinga ka koih laitakah a bawlsiat vua, bang hanga ken a thu danin ah Zing Cungte hih pah lo ka hiam? cih pen ka ngaihsutsut ciang kei i zaidam luatna, kei i thunem luatna, kei i hoih lungsim nem luatna hanga hih ciang a tung kha hi ci ka kingaihsut toh teh ka zaidam luatna, ka dik luatna pen khial kisak kik mahmah ing. Zingcungte, Suikhalte tua daninah hong gamtat bek uh ken khaktan inah amau teng bang hiam khat suahkhia leng amau pen hih ciangah hong ding thei lo dinga, Chin Pyine bup sungah hih dan dinmun hong tung lo ding hi cih pen kei i khelhnapi hi cih pen gen hi. Kei khelhnapi pan zong ka zaidam luatna, ka thudik luatna hanginah Zingcungte, Suikhalte hih ciang a lungsim hong neih tohna uh pen kei zaidam luatna hi, kei lungsim nem luat man hi, khial kisa mahmah ing ci-in ngen ing uh hi. Tua hi mah banginah mailamah bang cih ngaihsut na hiam ci-inah a et toh tak uh teh a gen tohna bang gen hiam cih leh mailamah Chin Pyine bup, Chin Pyine gam bup khempeuh Suikhalte, Zingcungte i ngaihsutna hoih lo pen bang hunah hong bei ding hiam cih pen ka lungsimah tu dongin om den hi ci hi. Hih Zingcungte i makaihna tawh Chin Pyine bup inah suahtakna, nopsakna kingah ngei lo ding hi cih mu ing. Amau bang hang hiam cih leh tua ka muhna ah Hakhate a ding bek, Hakha minam bek, amau a ding bek inah gel inah Chin Pyine bup khempeuh Hakha gam suaksak sawm ahih mah bangin hih ngaihsutna hoih lo pen cik ciang bei ding hiam? A bei ding pen ka lungsimah om den thu ka nget den hi ci hi. Tua hi mah bangin Pu Tial Khal i ngaihsutna CNA, CNF hong ditkhiat, hong phutkhiatna pen thuman mahmah, Chin Pyine bup a dinga minam khempeuh a tengkhawm khempeuh dinga thu hoih penpen tawh hong ditkhiatpih hi napi in Zingcungte, Suikhalte na Hakhate lungsim bek amau a ding bek hong lak takteh tua gen mah bang Chin Pyine bup sungah thautawi kipawlna hong a ban a ban hong dingkhia zihziah hi cih pen a gen man mahmah hi cih pen mu hi hang. I Chin Pyine gam bup sungah tu-in ah en leng thautawi kipawlna tawm nawn lo na tampi tak pha hang a, nam khat le nam khat zong mun khatah kipawl thei lo na thautawi a nam khat veve pawl nih pawl thum i kisuah euauna pen a dang hi lo in ah Zingcung le Suikhalte i khaici hi cih pen a genkhiat thei Pu Tial Khal in maw. Pu Tial Khal gen pen a dinkhia pa pen zong dam lai in ah a kam gen teng zong man mahmah hi. Pu Tial Khal i gelna le Zingcungte gelna pen kibang vet lo hi cih pen kimu hi. Zingcung pen hih zah dongah ka pattah toh khak zong khial kisa mahmah ing ci lai maw khi. Bang hangah hih Zingcung pen pattah toh khak ka hiam cih ka ngaihsut toh teh CNA, CNF ka dinkhiat takteh, ka dinkhiat teh, 88 kumah ka din teh, paito paito in ah kum 4 kum 5 bang hong phak toh teh, tua panin ah amau sangnaupang pana hong dingkhia, hong paikhia ahih mah bangin ah, laita nei zong pilna tuamtuamte hong nei ahih mah bangin ah ken tuate pen amaute backup in ah lawnto leng, hih kipawlna CNA, CNF pen hong picing to semsem ding in ah i Chin Pyine gam bup sung teng hong nuam mahmah ding hi cih ka ngaihsutna, ka gelna pen picing ding hi cih ka ngaihsutna tawh Zingcungte, Suikhalte lamto in ah, pattah to in ah ka koih hi napi in, tun pen amau Khalkhate ding bek a na hong sep tak uh teh na sa mahmah ing ci hi. Na sa mahmah ing ci hi. Tua ahih mah bangin ah Zomite in zong tun Pu Tial Khal i kampau a kisikna, CNA a phutkhiat, a dinpih, hong dinkhiatpihna pen thuman mahmah, Chin Pyine bup sungah teng khempeuh u le nau hi hang ci a hong dinkhiatpih napi in, Zingcungte i ngaihsutna tawh hong kilamdang ahih mah bangin ah, tua ngaihsutna hoih le hoih lo kithei ta ahih mah bangin ah, tu-in ah CNA, CNF te pen a dinkhia cilna uh hoih mah hi. CNA, CNF te pen galkap kumpi SAC te kap dinga Chin gam sung khempeuh omsak nawn lo ding ci-a a gelna uh hi mah. Tua sungin ah Chin Pyine gam bup sungah galkap ki-ukna om nawn lo in ah mipi thuneihna Pu Tial Khal i ngaihsutna hi napi in, tu-in ah Zingcungte, Suikhalte hun hi in ah Hakhate bek i nopsak nading, Hakha minamte bek i nopsak nading, Chin Pyine bup Hakha gam a suak theih nading bek hong gel uh hi in ah, CNA, CNF i cihcih tu laitaka letsia an sem makai Zingcung president pa inah Kawl kumpi SAC kap peuhmah lo inah kipawlpih zawsop hi cih pen Pu Tial Khal in gen hi. Pu Tial Khal bang gen hi lai hiam cih leh, kei i phutkhiat in Chin pyine sunga galkap ki-ukna beisak ding ka deih manah ka dinpih hi a, tu-in ah hih Zingcungte Sui Khal ten bang hangin ah SAC in galkap kumpi thuneihna deih a tuate tawh kipawlkhawm hiam? Tua thu taktak hoihtak ngaihsun leng a galkapte tawh kipawlna, a galkapte hong ukcip ding, Chin pyine bup pen galkapte ukcip ding a deih pah hi lo in ah, a lungsimte uh deihtakin en in ka ngaihsut toh teh, Zingcungte i lungsim pen galkapte tawh kipawl ding in ah Chin pyine bup, gambup sunga thautawi khempeuh siansuah mang ding in ah, ei galkapte budget zang ding, a tha mahmah zong a kisap leh galkap kumpi, Kawl kumpite galtha enate zang ding, budget na leng tua zang ding in ah Chin pyine gambup sunga thautawi khempeuh vat maimang ding, siangsak ding in ah Khalkha gam suaksak ding cih a gel uh hi cih pen aman gen sitset hi. Tua gel ahih man mah bangin ah kei lah tun teek ta, na sem zo nawn lo. Kei mah bangin ah hih thu ah pen khangno tuailaite in hoihtakin hong ngaihsun un. Hih Khalkhate khut sungah Chin pyine bup om ding kei zong a ut lo hing cin ngen ngeungau hi. Chin pyine gambup sungah teng khempeuh i vekah thuneihna kibang ding a, nam khat bekin thuneihna nei lo ding a, Chin pyine bup sungah teng khempeuh in ah i vekah semkhawm demdem, nekhawm demdem ding, ngahkhawm demdem ding, hamphatna kibangkhawm demdem ding cih ka gel hi napi in, bang hangah hih Khalkhate bekin, amau bekin Chin pyine deih hiam, Chin pyine uk nuam hiam cih ngaihsut huai mahmah hi, khangnote aw cin gen hi. Tua ahih mah bangin hih thu ah deihtakin ah Zomite in zong tun i tel mahmah ding hi. CNA dinkhiapipa Pu Tial Khal na leng Khalkhate bek i a ding hi CNA. Tua a CNA te zong SAC kumpite tawh kikop hi cih amah kam pan zong gen sitset a, ei a dangte in ah SAC tawh kikop kei hi i ci ngam lai mah zaw diam cih ngaihsut huai sa mahmah ing maw? Ngaihsut huai sa mahmah ing. Tua ahih mah bangin ah, tu-in ah Chin pyine bup sungah teng khempeuh i lungsim kipuahpha semsem ding hi hang. Pu Tial Khal i kamgen khempeuh teng tuni i gen hi. Chiat li chiat nga bang pha hi, a kisikna ahi zong, a dinkhiat dan ahi zong, a dinkhiatpih, a din dan, a dinkhiatpihna, Chin pyine bup sunga mi khempeuh i gensa mah bang hi diamdiam ding cih a gen khop hi napi in, a gel hi napi in, Khalkhate lungsim hoih lohna, Zingcung lungsim hoih lohna tawh hih ciang Chin pyine a kitung hi cih khong hong gen to sitset hi, gen sitset hi. Tua a gen sitsetna lak pan CNA te lakah Zomite zong bang hanga hih zahta CNA te sungah om om lai mah ding hiam? A Pu Tial Khal a din, CNA a dinkhiapipa in zong amau pen Chin pyine gam sungah teng khempeuh hong it hi lo in ah, i gal a bawl hi, gal a mu hi, amau bek Chin pyine a deih hi cih gen in ah, en tua hi lo a, CNA, CNF, Zingcungte kiangah bang hanga na sem khawmkhawm lai ding hiam cih pen na ngaihsut huai sa mahmah ta hi. Na ngaihsut huai mahmah hi, hih thu maw? CNA te tawh kipawl khempeuh pen manlang in na lungsim uh ngaihsun un cih pen, hong ngaihsun mengmeng un cih pen hong gen phapha nuam ing. Tua ahih mah bang CNA te sunga a om, CNA tawh a kipawl khempeuh, Chin State sunga teng ahi CNA, CNF tawh a kipawl, mahamei a bawl khempeuh pen CNA, CNF, Hakha te i kipawlna sung panin ah manlang takin i paikhiat ni, i paikhiat hun hi mahmah ta hi cih pen ngaihsut huai mahmah hi maw? Ngaihsut huai mahmah hi. Hoihtak hong ngaihsun ta un, makaiten. CNA te sunga mahamei bawl a kipawl thautawi makai khempeuh, supporter pan ahi zong, makai khempeuh in zong hoihtak ngaihsun la, CNA, CNF panin ah i paikhiatna hisak ta ni cih pen Pu Tial Khal i kam panin ah zuau hi peuhmah lo in ah thei sitset hi hang. Na up kei vua leh Pu Tial Khal dam lai man Pu Tial Khal kidong thei ding hi. Pu Tial Khal i kam, kei kam gen pen zuau hi, a upmawh gengen hi na cih khak uh leh upmawh gen hi peuhmah lo na Pu Tial Khal dam lai na Pu Tial Khal i kam genna lian panin a ka lakkhiat hi maw. Hih thu pen Pu Tial Khal i kam genna pan kong lakkhiat hi. Tua i mah bangin a Pu Tial Khal dam lai man mah bangin kei zuau gen dinga, upmawh gen dinga, nong upmawh uh leh, ken upmawh mawh, upmawh, ka upmawh, ka sansat khawh a gen dia na upmawh khak uh leh Pu Tial Khal na dong un. Ka kam gen teng man sitset ding hi. Hih tuni a ka kam gen pen man sitset ding hi. Pu Tial Khal kisik mahmah cih khong man mahmah ding hi. Bang hanga hih CNA ka din lian laitaka kei dinpih dana kei zong ka zaidam luatna, ka lungsim ka nemsak luatna, ka zaidam luatna khial kisa ing. Zingcungte hih danin ka koih khilkhialna zong khial kisa mahmah ing a cih khong zong na dong un man mahmah hi. Man mahmah ding, tua in dawng pah lian ding hi. Tua i mah bang ken upmawhmawh a gen hi lo, sansatte a gen hi lo, thuman bek. I gengensa mah bangin i media panin a kam i gen leh upmawh sansat le theih loh phuahtawm thu ken gen ngei lo hi. Ka theih tel, i tel sitsetsa thu bek ka kigen hi maw. Tua i mah bangin a Zomi khempeuh in a thu i ngaihsut hun mahmah ta hi. Zomi banah Chin Pyine sungah teng mi khempeuh Hakha lo buang, Hakhate lo buang in a thu i ngaihsut hun mahmah ta hi maw. Thu i ngaihsut hun mahmah ta hi. Hakhate khut sungah om hun hi nawn vet lo hi. Pu Tial Khal kampau mahmah pan zong thei hiang maw. Tua i mah bang manlang takin i kibawlphan ni, i paikhiat ni hisak ding hiang. Lungdam mahmah hang. Tuni na hih thu pen Pu Tial Khal i kam genna sitset panna kong lakkhiat hi na, thu zuau peuhmah gen lo hi. In mailamah zong thu kong genna video i bawl le pen zuau om ngei lo, zuau gen ngei lo pa hing, zuau gen lo hing, ka theih le ka tel mahmah lo a gen ngei lo pa hing ci pen i channel ah, i media pen lai kong suah, i suahkhiat a, kam i genkhiat le tel sitset lo buang, theih sitset lo buang, kikhah lo dinga, kipost kheh lo dinga, kigenkhia lo ding hi cih pen Zomi khempeuh le Chin Pyine sunga teng khempeuh na hong ciaptehsak un cih pen hong gen phapha nuam ing. Mi pawlkhat in a tel loh na upmawh khawng gen cih danin pawlkhat in comment ah hong at in a hiang na, tuate zong hoih takin thu na kan len cin uh, ka tel sitset, ka theih sitsette hong gen le hong khahkhia bek hing cih pen a kigen phapha hiang. A tamzaw cin i tua dana a ci bel nih le khat kan ning kei tuate pen amau thu tel lo, lo zaw in a mi pen upmawh gen le a koihte hi zaw hi cih pen mung a tamzaw pek cin i comment pan ahi zong, na khat peuhpeuh hong media pana nong lai-at comment te zong in a tuamtuamte pan kette a tamzaw in a thuman, thukan ten pen thuman mu neih mah bang un a na kam gen man hi zo kei sia ci-in a comment te pen nong piak tangtan man zong nakpi tak lungdam mahmah ing maw, nakpi tak lungdam ing. Tua i gen mah bang ken zuau gen lo ka hih mah bang thuman hi. Tuailai khangnote diakdiak in a, Zomi tuailai khangnote diakdiak in a i tel ding tangthu hi lo in a, i CN, i Chin Pyine gam sunga, Chin State sunga thupiang thu ahih mah bang hihte pawl hoih taka na tel kei uh leh nidangte mi khat peuh na hong thu hoih lo, ahi lo khat tawh khem leh ki-um thei mah bangin ah, hih thumante pawl khangno tuailaite diakdiak in deihtakin ngai in ah hoihtak na ciapteh un cih pen deihsakna tawh hong gen phapha ing maw. Tu lian laitak Chin Pyine bup sunga galbawlpi pen CNA, CNF hi cih pen Pu Tial Khal i kam mahmah pan zong i zak hi maw, i lakkhiat hi. Zuau hi peuhmah lo hi cih pen tel hiang. In lungdam mahmah hi na, mai-ah tun pen i gen ding tuni CNA, CNF phuankhia dinkhiatpipa Pu Tial Khal i tangthu tomno le CNA, CNF a dinkhiat a, a lungtup pen Chin Pyine gambup pen nuamtakin omkhawm ding cih tua tawh a din hi napi in democracy dan ah Chin Pyine sungah tengkhawm khempeuh unau sanggam hiang kuamah kiatkhialh om lo ding ci-a a dinpih hi napi in hun hong pai tohte Pu Zing Cung ten Pu No Than Kap, Pu Tial Khal, Pu No Than Kap ama ai-awh ding, amah a om lohte thu vaihawm ding a, a koih pen Hakha lungsim hong tuam nei uh teh nam amau Hakhate bek a ding cih lungsim tuam hong nei takte hih CNA, CNF pen din dan hong din khiat dan uh a man lohna thu teng hong genna le CNA, CNF te pen kilemna deih hi lo inah galbawlte hi, Chin pyine gam sungah, Chin State sungah, ei nam tengkhawm khempeuh nuamtaka tengkhawm dingte a deih hi lo inah Hakha bek i gam suaksak nuam le SAC galkap kumpite tawh a kikopna huh tangthu khempeuh a genna hi inah tua lai-ah hih CNA ka dinkhiatpih pen ka kisikna zong tam mahmah hi. Ahi hangin ka kisik hangin kibawl thei nawn lo ahih man mah bangin hih Chin pyine gambup pen kei i gelna mah bangin ah, a teng khempeuh unau sanggam khat ah i kimuh diamdiam theihna hong tun mat dingin ah Zingcungte Suikhalte i lungsim Pasian in hong heisak henla, na hong sepsak nadingin ah a lungsim uah na hong sep nading ka thungetna hi thu sun le zanin zong ngen ning, sunin zong ka lungsim ngim den. Zan hi leh zong hih thu mah ka ngaihsutsutna kei mu ngei kei hi ci a genna thu teng tuni a kikum to hi hangin ah CNA, CNF a phuankhepa, a dingkhepipa ngaihsutna hoih napi in tu in ah tu dinmun ah Hakhate bekin hong deih ta ahih mah bangin ah hih thu ah pen mi khempeuh in Zomi tuailaite diakdiakin hoihtakin tel la, tangthu hi lo mah bangin ah hihte pawl tel la mi khem ah i om loh ding i deihna tawh thu tampi tak a kikum khawm le a kigen to hi hangin ah.